таңда шырай малдыр Билайн. Жарқын жақта өмір сүр. Жарқын жақта өмір сүр. Жарқын жақта өмір сүр. Билайн. Жарқын жақта өмір сүр. Жарқын жақта өмір сүр. Билайн. Жарқын жақта өмір сүр. Жарқын жақта өмір сүр. Билайн. Жарқын жақта өмір сүр. Мүмкіндіктер артады. Билайн. Дайл. Билайн. Лайнбол. Жарқын жақта өмір. Билайн. Бейке шабыттандырады. Бейке шабыттандырады. Билайн. Бейке шабыттандырады. Билайн. Бейке шабыттандырады. Қолыңнан бәрі келеді. Қызметтерін басқаруға арналған менің түрдеумен басқар. Бәрменін терігіз. Билайн. Жаңа жылыңызбен.